Azuli bamindu manyabako nabeze abali bamindu manye binyoro nabeze Kachoroke bamindu manye binyoro nabeze Darira bako bamindu darira bako Momura nyarisa kabinga kiatara nyuma Ekera nyuma akarwa ng'ombe saba Imbuli na makonge pamoja nuburangiti Pionzi vikairwa alia sobo kobo Mkoya naya kiwara kwa ndigeriri Onkumeti Ntu siku isi ntoi gotera Ayutuna aya nyasaye to gotera Obe ajo munguru Aya nyasaye Nara ya muhimu Saitani asindwe mimi saitani asindwe katika roho yangu Hawe sio shetani Hapana Shetani ni roho iliyo ndani ya mtu ndio inafanya mtu anakaa shetani. Mkoya rekaranda ndio manake Ege ntokeko goro muntu oro ku shetani muntu tari shetani abantu bose binyasaye gabatongete babwekaine bari bijya sababu maliko gakote binyasaye gatongete umuntu aso mubweka noye igonye koko tebo umuntu ne shetani gona nyasaye ne shetani oise goteba igo kwagosire spirit yeriere ime shetani agocho utuma ime yo muntu nere gokora umuntu obeshe shetani. Okay. Eso bwenye makoyone acha moya nyasaye nyasaye no muya. Amina. Nyasaye no muya. Obotambe. Amina. Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Yesu Kristo akatumugoche zei. Yes. Agachaga igache gotoboria. Lakini Yesu Kristo akaimukio kaboko iguru akarua gateba iga. Ka kitata. Ngaya liba kantirimbo kenzeli nyekonya. Yesu akamanya kurua akatirimbo kwa mwendo kwa haste kwa razake ra duniani. Yesu akajaga akaiburu n'umukungu. Manyoyo gokuso musaraba ngayigoro yibebe itu. Lakini gakitiga baku. Amina. Tiga baku ye. Ere tiga baku botambe. Kuri ndetali rai na acha makoyone. Igo na achirende mbura chiombe umaite mbura no nyorete mbura kwa tebe tinkore tore chiombe. Na batogerete kuganya. Arafu muna liwa tebete chimbuli nkore tore ne yere kwira ni bukima na batogendrete kuganya igo bado lakini ntamanya iga unamenye tali nyorobi mate ile kaka timate gwachia kani umugusiga tebete nga eye ganyete teri kuoma igo nkagerete nga ningo taina ndo ganyake eke kogera tinde dikorete bintu biri byobosoko makoya igo tura akada ngombe kuchinkani ngombe tinda akana mpono pangete kuchikwa kolera maguru yoko beiga ya chinga kimbono nese tura akada kabisa serious igo na taita yo ira ne koru Nairobi manya kwa kana ngona kwa kana nya to iyo okay makoya ne to kwa ke sabu eriga toroji Nairobi akase kali nane Nairobi re irana bona irani makoya toroji na ajire bona chi akane bona chiombe ngokana keru wakana makoya to baise ko o abaibuli to baise kweba o mushi ominto makunu bo manene chiombe na sindi mushi tente mucho kuru gwatandiri yongiri yake muntu orete chiombe iga gojagali kaija barore barabuga chiarachire arafu bokimo boko chambuacha imana ya enereri makoyo ne tari asobo berete bobole kiagera ngochiore go ntayu bokima obokima go ikango daye sengencho chiombe tuwakanire chiachire kugani ko ene kinga chiombe nche igete seino uika monto letero bokima tumanye nga chiombe nche igete ororo bana to tebeiga ngwa kana te chiombe kwa ganyerero bokima bo sana obo pimete 90 papo obo pimete 90 iga 90 ya 90 omate minute iga obo pimete kandi boko chakocha opimete iga ukanyerete nga haki makubyara ndio chakona to bokima bwane mate itariteni yae ine teni abwate yao yane straight akora tero bokima bona okonyoru no mwakeresi ni motebi ngaki makubyara bokima boli kabo mwangu no koreba esenyo chona ncha abantu mbale kora kende korunka bansugumete nga bokima mbwana kore tunechiombe nchi achieto kuikebethereri mwakeresi sababu ni haki yangu. Okay, ni haki yako. Na bora mimi chaka maandamano. Haki yangu, haki yangu. Haki yangu. Okay, ngoko ikomwa keresimi, omotebi ngama kubyara. Ukima boli turakoba. Kabo mwangu. Omwanuri uchi ule ndugule kabo mwangu lendo bokima. Inabeko nyarika. Nabeko nyarika. Okay. Arabu batarete tino bwati. Gentunge yonda kore sengi baisi ko bambare ta na bonkombi ko. Toko bwati. Okay, wala nya toko bwati ndi ko bwati ni yao.
igomba bwate ni yabo kimaya aya ntoko jara koreta segi ase bare sababu obokima tiko ndo teli ndagire niba tegerera ngo tete mokoyone ekero ya ikeire mo igwarete no manyete no naike gusi kwarure chiombe goseninye arabu kwarure chimbori ibere ebetereti nande kasigatereri bakoretere obokima yes kiagere kikwirito na chimbori ibere ukabatigere mbori eye korukwe nyama eyo gochikoreta obokima haleluya amina ukarazi ma bare obokima mapema okay bora kwa makatatu kubabetere lakini kanisa nero nengiya nyo maso mukristo noche tukamenye buya ikiagera yenda bugutika kende gyose guchiabu gwatika katikati gereja sae no man okay bona mukoyona marieta ria unga kyukuru amarieta nchenkoro Roman Moseti oyo mukaya oyo nza nza mata igago sinyarari igago nsabo nyagatanyi gomba gomba nsabo mupaka obuba nchari n'abanyagatanyi n'abagitutu ayo Julius Motan Julius Jesus Christ sifanta okay kumbe mokoyone natari romonyenera mapema bono mokoyone siombere ngobwenete gwakandro mokungwe kere kwa munyomire nkobwatiere ngoyo nkwakanera chiombe na kiale number 1 umwana bw'abantu narora banyene bandenderete biya bakamongirire skuru biya agasoma bagakeroge nabwategazi oyo tingoenda kubajejereri neyo bing'ombe bibere kose bing'ombe bitatu mbaroro bagururu no naka milioni akamo ko milioni bobero milioni batatu 1 million hey kakiti gasomyo mwana one bono mama ke muntu ma oche ko munyoma bono kurworo oyo bono ndigereti oyo oche ko munyoma kurworo umanya gaso akondetera bang'ombe bobere papa 1 million sikupemberezi wala sikusorori hata sikuebereli okay sorry bona ko teba iga whatever nga kubwati kuna sometiku umwana uyu bunarendire abana mbale barendire babugata amasikania maya n'abane mbale eganjunero yoke go determine ngoyo no mokungu lakini ase bitendo bya etali mokungu oyino moruera no ene mbolieru rengane ruarete shida teyo nkangane ruarete gaiche ukira ninga kwarure chiombe no problem para zako rado ni yani lakini tatengo boliga abasubati mbaroro bachite skuru abande baro batachite skuru yes toteva no tageti kunyoma kabisa mokoyone musubati kioro choranyoma no yorochite skuru sire utajidi bunima etego mokungu omiya igakorkorwa ase nyasaye oriako ng'ana royo egentekana gaicha twara maskani sababu ebinte ibinde byonsi pigo bigo nyasaye gako kwanza nyasaye gakora to ya samarika yenga kwanza tafuta ufarume litanga ni karali yobogima kwanza ligiyobogima mapema sababu kwanyorire kikwanyorire omokungu omiya kwanyorire gari ngiya kwanyorire nyombe ngiya kwanyorire kende yosi gotageta nande ngazanga iwo muisinaro minto korukumakunuke akatebiga mukane ganso kirima bibuya mpanguzire bikoroto ebisogi sinajire kumusa baranyoro tere chire chionzi matinaro kuliye sogi yabore yende okay onda tere chire chionzi omaye kumba serie rongi peri smart nego tinishati maroko bakongoja akatebi nganjira bonkomini ngene ko besero ne chibese kiumbi mboko lino ne nyamangiriro mukane oyimbi yale oyimbi yale sababu ekina kitota eta saba ku kiagero mungina na murendete biya bono tware kokwanira iga twakwanira igoro yechombere ngora kwa mairo gwantebiri okuru chiombe kulingana na tabio mukungwe okay bono kwa nyomero mukungu na babwate tabia ngi yapi lakini sobo sobo kurwali sobo bakugastere tachiombe kabo mwanga mambi nabokokie presikoli mambi ere nabokokie presikoli mukaere mwacha no problem you love her she love you okay bono kwamanya konyora bono kurwali bakugaste wamanya kukanae sajile kwa kuwa moyo nalikuwa atwarira kang'omba kama gosebobere nayo utagete bwike no embone nali ukuruga alnere mukao ne rasi kuga ali sobo ngari kindi nyaruke yanyarebe wakane ruchiombe 10 abantu bajaka kai kenyorugi to koraba na baitomba sikiri bono nale gojaiga abaibuli abagendete kugosi kabisa no amwe oruno ne yeye muraba
Esengenjo nero obugate na beko betererio na baro buge esengenjo nero batagete lakini baise ko babaya igoko ikaransa na barabu ogambe na barabu oberese na ninki kere buno orengerereti na yokorebo. Gine gento mo ikaransa mo discuss mo igwanana. Eraisa ko baba na yo romo Kristo. Mo Kristo kabisa serious 90. Ya 90% romo Kristo kwanza 100% romo Kristo. Arafu mukungu kwa nyomire na ere kwa murusi yase igere liboronge ngani ngoko nyoma. Okay. Oithoko moseli uno yo gakunera enere kwa chore. Bona ino mo basta. Bona kwa nyomire mo subati no morebi. No kora tata. Nyasa ekere nyasa akorwe biyegwa biyaye amariko gakonte nyasa akorwe gento kere perfect egento kere geikeranu so onye kero kende shetani yo ichoburukani so yegento getegati ekaso igati na kiyogo fight go kerus omotigere karoro amacharibu nare senche so ekera amacharibu agocheire teringa na romo elio ayega ogotema chuchin obwe amacharibu ayagochera moko na berego ina bere yaki ni yaki ba egwaki yabo lakini aya koreteze na onkoro gege ntugere nago taigatia tukeigwetibia amacharibu na rororo omokungo yo nago sumbuete lakini ayega ogotema chuchin obwe amacharibu lakini amacharibu takoraki takubwa yani goye sasa wanane Mungu rwazo wanane gati ayerigichi sira chios yobo Kristo tumie obwe amacharibu aya otangana nyomba kwa chiko murugera ne chombe no wakane shida teyo obuno bwanjani shida teyo obwaje basta tali asobo berene tali ko kurwanine ne ribene narete ko kora igata ikondo nare ko kuburi kama koyone yani kabisa bi otanga ine nyomba ne chimena otanga ne nyomba ne chinyanya no bosi no obule ngana yo koruga omokungoma ya gochaga Mboro na igiro mokungo monyene ngaya kabisa serious arafu mo igore omo ndagira aragira ne chiombe nwakane na listi no bwata haina shida na ndikwa musibia maboko oragira Jesus gutenero mongino gutenero mongino nero mongino yes Like you said, it's stupid. You said it, okay. Umwanzi umuriro ogetembe television network ntatengo tebi gali tukulia rero igona tarira bakoba ne very smart very accurate very intelligent ko ntatekora virus chi advert kidogo tura virus chi chiro turali gali kidogo arabu tokoirana pa pupa abako mokoyone no nere gigaiga mapema Azuri bamingo manyabako abari bamingo manye binyoro Ochoroke bamingo manye binyoro Darira bako bamingo darira bako Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Azuri bamingo manyabako abari bamingo manye binyoro Ochoroke bamingo manye binyoro Darira bako bamingo darira bako Okay. Wate banga mokoyo yani mokao na isakoba na chia tinde na ratinde asenge chobuge nte nyasaye arusi amaraika ya tumi egere kusina chikoba bya okay na bole mereti uganyete bakacha kwa bya asa mangana nyasaye mtori go twara doubts okay ese ngencho twa rorire okay no ni twabanyena susuda yaite twabanyene twarorire ngekene nyasaye tana gotiga bantu barabaye nyasaye retari kwene tana gotiga bantu neva igo omongino ere na babune kiarabe moremererie sengencho noyo ne chiombe no wakane chiombe chiro nyine kawaida bae list no ruete echiabo bae chiombe no ruete chiabo bae bokima mbarareta
Arafu stiri obokimo mate stiri mboro bongo bwa ungakipatara ndetero obokimo. Arafu na ande atindete na ndako ali atindete. No bokimo parareta. Why? Okay, no problem. Okay, tumanya ko chama ko yona ira. Wachire so mukao. Bono. Aya no mukristo. Na kuigu kabisa no mukristo na ndaye no muntu bwanjite nyasaye. Sana munanji. Ani chilinga chite nyasaye paka bali mbaji nyasaye. Okay, bono tigango jerega. Okay, wachire so mukao. Bakonyanyire ngoko bagutumbire mesa ngabutu. Kiagere kimira kyo mugusikera kingote makiringa ki mwana tali ko lingoko. Aya no yetitole. Bia mono sana. Obia nchetinyo ametio mogusi. Uno bia. Nche gonyo meto moruya. Oboranga bwanje. Okay. Korwa aliboruya mate. Ege ntotoko egorore enyamero of the best nengoko. Na ende buna nchekera na ikiro rogo nko egwe ngokere full. Full. Gento kenyo kerusirio. Full enkima. Na abekerwe mesaga. Na aragera ngora. Ntamwenda kwa haste. Igo ngekwe ngoko nkori somati. Dai na robo no nganjete. Eraba no mo atoro chwate bano moruja. Yes. Na bairuru ya baro mtoba maete mbanje teiga. Haina shida. Okay. Ona toto eba no mogusi kwa bwate. Mogusi. Ngakiko cha yaba no lia ngoko. Forest cam. Esenga nchukonya na ikire komonyora Kristu engoko goikandi. Nkintaliere engoko. Inki nasario. Inki nasari. Arafu omosino bweli. Musi ora tindo chiko senindi. Musi tinkoli. Inki otaliere makoyona. Inki otaliere. Omosi according to me karen koligereri kivyangu nikuje kiulimwengu hii. Ogero kolio konyoro kuna witerera chindenda mate okona kongongori. So tinkoli mosi. Tokoli mosi. Okay, bono uranda so mukao. Noli chingende. Chingende. Okay, bintombire tokoligereri from the Hata side. Esinge no empara bwese baise ko kombea chiombe chia nenduete go chio. Na bara bune chingende bakondetere mesa. Surely no empara bwo nachiarengo nachia yekiru. Abana balire ranji wajire mobasokana. Number 1 ekeren kocha seino kuikamba chikenga ngojande. Tingo etera kurugoro chikagunyerera kanigoja. Kuikamba tebinga mambi ko next week ngojande mbarati. Na nchekeren kocha onye kimaete nga family ya inoti yenya areti. Kero kende nintare nabasani bane. Tingocha konyiko ganinyo obosoku obwo kori chingende. Kuikantaga ni endage rororo. Igo ibintombire ndaga niko bisa. Gokori chingende njige koba. Nkagirete ngano bosoku wake. Ikende ngeyo kera abese ngenja abantu abange twatorekire gotatigarende nabageni kwa bwatete yaibika kwa renge. Itaonekana kama ni aibu kidogo. Aibu kukura hiyo nini? Marawe. Aibu kukura marabe. Marabe. Arafu take ngoboliga. Mboli. Ngikiagerete ngigekogera egwate banga tokoli mosi tokoli ngende amosi na boralie gwate be style frane la ko yo style gete. Gwate ba ona tu wasi o karaisi ya era ko mongongoli. Makayo naimuli. Okay, makayo na kono yaikire ngaki waikire. So muka ochiombe kwa kobire very smart, very accurate, very intelligent. Mwana nero kobire chiombe. Mosi abegete zuti. Tita dingoro ko mosi ai kera njiri nalitebo. Mosi abegete zuti revo ne teregiti. Abugo tyo nyiri tuli bago temera chiombe. Okay, baikire ga buisiko chiombe nchianchira nire bachianchire. Bona murango kiaga soera gochinyuma. Yogesaku. Ikina yorante yesenge jakwara yetumire. Eye korogu serem defense. Serem defense papa pupa. Oyo nuko ngichira bobe. Siombe ni mwaka nteresa ko batinda mwaka na kucheba wereva kweteba. Nchirinje bwata mwise ko mwabo. Unaguja. Ngo pro kipapa. Na unchukana. Na muunchukana na mohotokana. Na mohotokana style friend. Na mukuna pup. Insi mapema. Mama nyakoribwana.
Wone bunango ikoruma te mukana no hali. Mukana bo mna naike kana tu kamazi. Amo to baba. Baby. I love you. Musiko mumrumi no ambire konkora. Abantu bazino abakaliga mama. Lakini ati ngo selfie. Nimena mara baiga. Ati ngo mali ajoka mena mara. Aya tumanye pia ini. Unabono nga Nyasaye buli nkoba mana ngokuragirinde nini. Tebyo muntu ngaki Nyasaye buli mama ke munteke monike ngakurutacho wakande usenakwa mama ke munteke monike ngakurutacho Nyasaye nakaiweta abwo sirabe Nyasaye mpaka kata Nyasaye tamu paradiwa okay ono mokoyone ngwakante chombe chombe ningakanete irenga ikakwarwete mokoyone mchenga kanete chombe nye 4 chingi hey 4 nechibesa kando ngone chimbuli kando still chiswenta no chini kando ebi kando ebi toriko bigwanera kai mukaone gori ni mwanjete ni mwanjete sana okay erna gwanjete goseder no lyo gotiana iga nanganjete sana very smart lakini nale gogogori ekerwa kobete chiombe mba ntukikwa ile toro abasubati abagaka bagisangyo nini nabagisangi bagisangi yani abakegoliki au na mwachite na baro mugaka na chombe mugako bona okay keremo akanete chiombe chira kimwage nete wororo nindagire buna mwachite go chiombe litanga ninche kagereta no manyete nga asendo sudimo subati na atambe litanga ni na barangere tibagacha toka negotiate toka igwanana toka onichiwa mbechi chikaba in terms of money toka enda toka ike chiro ya sobo toka gora chiombe chinde toka baire alinda isi kwa sietani lya buchika ng'ombe ayena bere 50 esikati ngeli bwa mzini arafu ga alipa konyole ng'ombe siringi 10 ya 29 na sana 29 riere ne ukake sabo kuchioneleza bibiti chombe nye that is 200,000 ukapanda rogoro ukakoracha 20 that is 8,000 jindo ukakoraki kabeka mokoyone bono kunywa maisiko na kunywa magusi na yoro jerebia ngagerete nga kwisiko nko masikani nko baroro ko bwangega isika literi asora nako genda ofio ali no isako genda ro bagukurwanirira baganeti bakorore at least na kiro muntu naganeti akoesa wadi kere goikiro so isiko masikani naro ko bwa megaiga iraisa goikira totebe kono kwanyomire angenka una kwanyomire angenke gaiga omonginogo uchiro gosire na gosire boroma tere soba tari fea that transport gose ngumbuali mape meru chire okay ngaki uko mobwati gotio ngegima goso kurati gera abapona net distance yaba